Ryszard Rom. Сразу, момент. Вот это, вот это.
Когда печень прямой в живот попадает, теперь надо смотреть дистанцию, держи, чтобы это как море так и зашел. Бағана маялар ше, мая. Чық-чық-чық-чық. Хоп, тұрасын. Ел әді, бұрында тұрғы ол деген. Біз артқы шығы өрме. Бұл деген бұрында тұрғы саған әлі бір шақпен жүріп біледір. Тастайлы, алдың қолмен, алдың қолмен іздеп жүріп, мая тұрғы жүріп, өтет. Саған да бұрында өтіп отырғы қалды. Ол шасап тұрда, айшы шасап тұрда. Екінші раунд. Шуха моя, дай дай жишку, да? Да, да, да. Стоп, дед!
Смотри как, оттяжки по кругу прямой делай, оттяжки прямой, оттяжки прямой, понял, да? Шишуша раунд. Чашки! Шурка! Шурка! Шурка!
Ардақ тағайын жекпе-жек 3 раундқа созылды. Және төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен Қызылбұрыштағы жауынгер Ерасыл Шукатаев, Қазақстан.